oras madihita saluna. Atas nama Parhaladu HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Marta Dinata, Upasat Tamima, selamat hari Minggu madihita saluhuna. Selamat hari Minggu. Ya mingguta di bagasan manuguton ima minggu dung tahun baru 5 Januari tahun 2025. Topik nunga ditobus Jehovah bangsona. Adorang so tapatupa parminggota taparade jala tapasonang marohata di bagasan tangiang nahohom maita. Amin. Marede hitang sian buku ede nomor sia memuka sada do tolu ayat tolu jongcok kita.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sai mangaranapi do mataku dopak akadolok, sia dia do ulaning ropang rupion tuahu, sian Jehova sito palangit dohot tanoon sambing, ropang rupion yang go tuahu, dang tagamon lo asonna tasulandit patmu, dang tagamon not mata ni si jagaho, sai jagaon ni Jehova doho, sian nasa parmaraan, sai jaganna do todim, sai jagaon ni Jehova doho, lao ruar dohot lao bongot, olat nion rodi saleleng ni lelengna. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, sian asini rohamdo umbain sahat hami tu tahun nai baruon. Hodo na mangaramuti hami di bagasan tahun nasal pui. Saya asi maroham, saya unang tulak hami nuaing, saya dongani hami di bagasan tahun nai baruon. Pasu-pasu hami rodi akka ulaun na denggan, nahu ulah hami marhite-hite guarmu, alai nagumodang pasu-pasu mahatam na badiai tu rohanami, asa gabi nai baru rohanami, asa tarpamasuk ho hami tu banua gijang dihasusudani bohal nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, siang patik parjolo satu patik paupaton, jahama patik parjolo, ahudo da Jehova debatam ninna debatata, dang jadi marakuk ahu bainomu debatam, patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di badua gijang, dot na di banua tongaon, rodi di bagasan aik na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sombaon manang sioluan, patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna,
Ai hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiaon di hari minggui. Dina ono mari ma ulahamu nasa siulaonmu. Alayang go ari pabituoni. Ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dan jadi ho mangula yanggon dina sadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lailahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe namangebati hutam. Ai dina ono mari do ditoppa de bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahini ubain na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianai jala di parbadiai. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, sai pargugoi mahami, mangulaon na ubar tepatikmi. Amin. Tatopoti ma dosata nagodangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dosa dohot pangalasion nami nagodangi di jolom. Tatap mahami marhite asini roham. Jala sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokok muni anakmu haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin tabigi debata taringot tu hasesani dosata. Musat pe akka dolok jalahumutal akka robean. Alayang ko parasi ni rohakku nasotupa musat sian ho. Jala pada ni hadameoku nasotupa humordit. Ninna Jahoba si asiho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Makani
Tatangihon ma hatani debata sian epistel minggutta di bagasan kion dienet sian Yohanes sada buka sian ayat sada sahat usia tajahama margati sori ayat na perpudi rap mahita mandok ayat sada mulai hatai nagabe daging dimulanai nung adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai Ima na saur tu debata dimulanai. salut nai marhite sian hatai do mumbain na menjadi jala dang adong nanggo sada sian naung jadi naso marhite siani Di bagasan hatai do hanguluan. Lasang nguluani do panondang ni hajomau. namar sinondang do panondangi di bagasan na holom alai dang dijakkon na holomi Hehe do sada halak sinurun ni debata. Si Yohanes do guarna. sitidangi do ibana uban naro asa di hati dakkon panondangi anggiat gabe porsea salut marhite sian ibana Dang apala ibana panondangi. Nama katindakon panondangi do tahe. rap mahita Alai nung amandokro ujui tipion panondang nasitongi namanondangi nasajolma ima sahatna martua ma akana tumangihon hatani debata jala nau peotsa amin. Tidakon maha porsiatai songon nadia tidakon didongata sa porsian di sandok portibion rap mahita mandong au porsia di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinuon si Maria naga begarian santon di parbadia andorang sohatuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mata terpajal do ibana di hau pinar silam na tuat banu toru dung di tanah. tanom na Mulak mengulu dari patulohon. Nama naik ke surgo. Lahundur semun debata Jahoba. Amanai pargogo na suatu sani. Di sini mana hendak sogut tanoon. Mangumi hak na mengudo tamate. Au persea ton di parbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria topanya Kristen akka na badia. Dot biasa sani dosa. Dot yatai na mandok. Mulak ngulu sogut daging hak mate. Dot yang luan nasora sudah. Amin. Salom. Damang dainang napo subulung nang ianakon ni huriata hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Tatangihon ma akatiting na masa di huriata minggu dung tahun baru 5 Januari 2025. Na parjolo ruas namonding.
Nah di hari Selasa 31 Desember 2024 nunga marujung ngolu inang Irma Dumasari Boru Sitompul manadikon inang Alwin Sitompul Boru Hutajulu marumur 52 tahun 2 bulan ruas de onom Bansel tatangyakon ma anggiat tumibu tarapul sude keluarga na tininggal honna. Napa duahon launching program HKBP tahun 2025 dohod open house kantor pusat HKBP. Di hari Senin 1 Selasa onom dohod 7 Januari 2025 maringanan di kantor pusat HKBP PA Raja Tarutung di Patu Pado launching program HKBP tahun 2025 dohod open house kantor pusat HKBP. Borhat do Padita Resorta Laumandohoti Ulaoni. Na patoluhon mutasi dohod pargatian ni preses HKBP distrik 10 Walu Jabarteng DIY. Di hari Minggu 12 Januari 2025 amang Padita Pahala Sitorus marjamita di opat parmingguon. Papungu amplop tujolo dohita di hari minggui tadalas ni rohatta siala pakkobasion nasida saleleng di huriat tahun. Ulaon jalo leon di patupa dari Sabtu 10 Walu Januari 2025 pukul 10 pitu WIB maringanan di ruang serbaguna lantai 2 Gedung Rukan. Acara paborhaton dohod pangojak konoton preses di Patupa hari Minggu 10 sia Januari 2025 di Parmingguon pukul 10 WIB. Songoni matiting di bagasan mingguon tuhat tama nama masu-masu. Taparadema persembahata sada sadewi di bagasan las niroha. Tuhan
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata turpuk jamita di minggu ta sadarion ima minggu dung tau baru tersurat doi di buku Jeremia bidu 30 sada mamukasian ayat 10 sahab tu ayat 14 songonon ma tersurat di si hujahama tapayuti hutma di bagasan rohata. Tangihon ma hatani Jehoba hamu alia kabang soparbegu jala baritaho kamu mai di pulo-pulo akanadau jala hataho kamu ibana na paserakon Israel na jolo laus ibana papunguhon muse jala ramotanda songon parmahan di punguanna ainunga ditobus Jehoba Jakobi jala nunga di palua ibana siam tangan ni nagumogo sian ibana rodo nasida sogot huhut marolopolop di pucu ni Sion jala marongoman nasida madapoton dengan bahasa ni Jehoba eme dohot anggur dohot miak dohot anak bibiru-biru dohot lobu jala to dinasida ikon songon porlak natakas diaik jala dang madate nasida. Jadi marlas ni roha madisina marbaju marhalia kaliang dohot doli-doli rodi akka na tua-tua. Jadi buba ma arsak nasida gabelas ni roha bahenokku jala apulokku nasida huhut palason duk salpu godok na selaun. Dungi marlobi-lobi matod diniaka malim di tabo-tabo jala bosuran bangsokku marsaulihon dengan basakku ninna Jehoba ido sahatna. Shalom. Selamat tahun baru madihita saluhutna. Hurian itu hata na pungua pala di tikion songonima di hamua manginang na poso bulung remaja sekolah minggu baik naro tubagas joro apala di tikion manang na dijabu mengikuti live streaming di awal tahunon tamado hita madok moleate tutu hata ala na usahat kita ima tu tahun nai baru tahun 2025 jala on maminggu na parjolo ate ya ini minggu yang pertama jala diari palimahon manuaing nang masuk kita tu tahun 2025 di hamua manginang porsia dohita di tahun 2025 on ma tahun pemulihan ya inilah tahun pembebasan di tonga-tonga ni ngolutta songon ima topik minggu apalah di tikion Tuhan telah menebus umatnya ate nunga ditobus Jehoba bangsona artina molo didok naking tahun pemulihan ya alana gudang dopak kirimota ya gudang dopak kirimota banyak pengharapan kita jala ido tangiang ta di ujung tahun ima tanggal 30 sada dinarohita tubagas joroon rohita patu pahun par mingguon ate tanggal 31 Desember songon ima muse nang di tongani bagasta ya di rumah kita masing-masing kita berdoa mandok hata sada-sada ahado tapadok ahado tapasahat ahado pakirimot tadisi ya saya yakin dan percaya sudedo naing aha naing mangido lebih baik lagi mangido lobi denggan ido tangiang takan jala ido ramulesian nomek-met semoga tahun ini ya sehat-sehat mahita semoga tahun ini semakin diberkati semoga tahun ini roa kalas ni roha sukacita na so dapotan karejo dapok karejo kan ido doaing akka parsikola lulus baru msi akan nanaing dapok rokap na betor dapok makan ini banyak sekali kana marsahi malumma ini ya tapasahat dos sudena ido tangiang tadi narak martangia kita huhut makamulate honaha dengan basa ni dibata naung tajalo di bagasan nasa tauni ati naung tasalpuhoni bagaimana Tuhan ya membebaskan kita alana kok persoalan nata adopi kok masalah nata adopi ditiki
tahun nasalpu, ya, guk. Jalan molo tahu kuhor ramalo hita manurat, tak tahu guk kita ya ti. Sudah karena masa di tonga-tonga di ngulut, dan sudah hita malo manurat, dan sudah hita malo ya untuk menyampaikan itu, ya berbeda do talenta tapi, gitu kan. Alai dan tercerita tahun sudah dengan bahasa di mata naung tajalo alai ihu tu siaha makirip pita berharap pita asania Tuhan teman nama dongani hita ima di tahun nai baruon ate tahun 2025 olo do sampai sahat 7 jam 4 jam 5 ya penuh dengan harapan-harapan yang kita sampaikan kepada Tuhan karena rong dora diam taranita olo saat subuh ala gudang dotong keluarga ya dan olo sak pultolu geleng na ngasohok sudi itu kan pahupuna guk bawa kata itu studio inilah kesempatan ya terpapungu be ya tapi tahun baru itu terpapungu di studio ya buidon nomak katai studio di mana ulo sapia biar kan ulo biar kada ada anak nanti mandok hata indah itu kan gawe biar tong lau mandok hata ya ale tadok mak tu mah ulah selamat tu baru madokon nabe ningom makan asonang mabiar. Oh, mabiro tong madokon ano sono rohana kan, tapi itulah momen yang terbaik yang diberikan Tuhan kepada kita. Kita boleh sampai ke tahun yang baru hati. Ala gudang memang dang sahat hati. Gudang dang sahat. Tu tahun yang baru hati. Umat naing taida. Jala songon naudok nakaningan di tahun yang baruon naing paluaon ni de mata hita Tuhan mau memulihkan kehidupan kita. Alani de komadok muliati do hita di tahun na baruon ang samarhite ita pahehe mas semangat pagkirimon hapor sehaon. Alana tuhap tado na paluahok kita jala na paswakon ngolutta. Jala ido manginang sudah hita na pumudison songon ido na masa di tunga-tunga ni bangso Israel. Ahado na terjadi di nasida tabotoro takas jala jod do tabege dia kajamita. Bangsa Israel ima terbuang nasida tu Babel ati. Puasa dibuang nasida karena ketidaksetiaan mereka. Bangsa ini dihukum Tuhan sehingga mereka harus jatuh ke dalam tangan musuh-musuhnya. Dipaluas de matadoi. Dangala nasolomo berohani de matatu nasida bukan, ya. Tapi karena Tuhan mau memberi pembelajaran kepada mereka. Asa adong perubahan pertobatan di nasida. Alana tabereng ma. Totong do di patudu de bata aha holong di rohana. Totong do di lehon de bata ah pengampunan di tonga-tonga ni bangsa Israel. Jala taidama ibana dona paluahon nasida. Dang alani pambahenan nasida. Ya. Alai alani ima inisiatif Allah sendiri ya dan alani pambahena dan nong Allah total nasida gabe bertobat bukan tapi memang kemudian Allah berinisiatif paluahun nasida sian habuangan naing tabering manison debata sadiri dona bertindak di tengah-tengah di bangsuin kembali dia akan memberkati umatnya dengan janji-janjinya calai do taberna kaninya dia 10 ya di pasu-pasu debata nasida dohot akka aha janji-janji yang akan diberikan. Alani tabering ma, berita haluaunon, berita pengampunan ini, molo taida dipatupa di tengah-tengah ni bangsa Israel, alai dakula dinasida, ya, dakula dinasida. Alai tabering manang di tengah-tengah ni ngolutta songo sihuton Kristus. Janji Tuhan ini berlaku hingga sampai saat ini. Alana Tuhatai memiliki kasih yang kekal karena dia adalah Allah yang serupa. Allah pada masa itu dan Allah pada masa kini. Totong do di lehonaha pengampunan. Totong do di lehon panobusion. Totong do di lehonaha pemulihan, pengampunan kepada semua orang. Alani sudip dengan bahasa di demata jala songon topik ima di minggu napar joloon Tuhan telah menebus umatnya nunga ditobus Jahoba bangsona ala nunga ditobus demata bangsona bangso Israel songonina kita nunga ditobus kita sian dosata ba songon hatan itu hatta do ditrupukon nate ikon marulupuluk do hita ikon marlas ni roha do hita ya. Kita harus bersuka cita. Dan nagtabuno aing. So bangsoi di paluan na sida. Dangalani pambahenan na. Ya.
Tuhan mau menyelamatkan mereka, mereka dibawa kembali. Songoninak kita, elanang berjuhi ta, imana disuruh roh Yesus Kristus madobus kita daung, bukan, ya. Alai tabering madingkan bahasa di debatatu kita, karena kasihnya yang begitu besar. Alani holong ni rohana, alani kolas marohata, ala olo debata manisa dosakta. Songo bangso Israel na kaningan, ya. Imana taida diturpukon di zaman ni panurirang Jeremia, songon nahudok nunga tungjorbut dosa nasida. Ketidakadilan terjadi tu akan apogus nama balu yatim piatu. Songon dia korupsi, dan inilah yang dibenci oleh Tuhan. Dihagigi honde matadoon. Ala nasida ima mencuri nafkah dasar hidup orang yang lemah, makhluk lain, ya. Jala hukum peditiki sudah diperjualbelikan. Jadi hola perhepeng do namonang di pengadilan. Alai na paling corbut ima aha toropan nasida nunga manoba debatabal ate, ya. Nunga toropan nasida tidak lagi menyembah Tuhan Allah. Jala rodo nasida tu bagas coro alai saluhutna ate holan mersi paulado, ya. Munafik do molo di masahat pihak kapilian na munafik do nasida imana molo tajaha di Yesaya sare 10 sare idokaha tu di hakku ak kapilian munai magi kiau midai ninna debata. Ini yang terjadi karena apa? Mereka munafik, ya, odonak kaninga dan jujur nasida molo ro ina mabadiana alai dung salpui ba mulak mamusia nasida tuakka dosa nasida. Jadi songon naudok nakaningan alani hajahaton nasida do ubay diuhum nasida. Alai dia tualu 10 sana di dok puadon ni debatado nasida mula. Alani aha marpamuati rohani debata mida bangsona. Ya, jala odolas ni rohata. Olo debata mabuan nasida mulak songoninang tuhita olo debata manesa dosata. Mengampuni kesalahan bohape balgana. Asal maolohita ima manopotisa. Jala odo na pinatupani debata di bagasan Kristus Yesus ima olo tersilang humokopita ate. Jadi memang luar biasa do tuhatai, ya, dia lebih mau mengampuni daripada menghukum, ya. Jala tabereng ma hukuman bukan jalan terakhir dari Tuhan, tapi apa? Pengampunan kepada kita. Imana idokon di Yohanes 10:10 maha. Ay songonondo holong ni rohani debata di portibion, ya. Pola do anak na nasasade di lehon asa malua hita, ya. Ini asa malua hita karena begitu besar kasihnya kepada kita. Edo nakimapay kita marlas ni roha di tunga-tunga ni ngolutta ala olo debata palua hok kita olo debata mengampuni dosa. Ay haruhita ramar salah tu jolma ati mulo dang olo manisa dosa tabuhando rohamuna. Adok salamuna minta mak mau puang. Salpu homaninda ngasalpu tahu songono olo dokan jolma tidak mau memaafkan, ya. Saya didokaha merdomu itano narara mahite, ya. So binoto dia merdomu nasi di tanah narara, ya. Berarti sampai kepada kematian kan idonwai. Berarti ada apa? Ada dendam. Mulai moto hamu adong jolma dendam tuhamu sonang doro hamu dah. Daung kan kita tidak akan tenang. Amang tahila solo dosiahi buang memaafkan au. Lak nakingan masih jalangan madi gereja, saya marulon na badia, las lau doi mana ina, banyak seperti itu manginang budang. Di huta sering songoni, ya, molo marulon na badia kan di Bado, ya, tanggal 24 song kita di son kan, tanggal 24. Ali kan marhali yang do studio masih jalangan, lah itu lau dan noni, alaniaha, anakku jalan sianu nina, isi doi mana nakingin, isi na buhado roti mana marulon na badia, alai, dia tidak mau mengampuni orang lain. Dia tidak mau memaafkan orang lain. Tangyang taha. Si sama dosa nami songon. Panesa nami nita. Besi tahu doh kita berarti. Ya kan? Si songon itu hatta dosa ta. Kita tidak mau mengampuni orang lain. Bagaimana itu? Ya. Perdunakan ya. Jadi mana hurukun. Natabuan molo. Olo jangan memaafkan kita. Ngato emang. Ngau maaf pembihoin. Namang tabune. Las ngiro hakikan itu. Tapi lagi itu hatta. Dosa ta. Ya. Diampuni kita. Luar biasa Tuhan kita, ya. Mau mengampuni kita. Jadi mana kima belas rohata, ya. Baru mesti nama ngihut tabering di son. Siap tunga-tunga di bangsa Israel. Dong mesti masa. Ketika mereka dipulihkan. Di parade di bantado masa depan da dumenggan dinasida, ya.
Tapi ring di sini itu walu satu saplopa tadi. Memang ikon ayon nasida dona hajit dia buangan alani dosa. Alai dang torusi. Ya, imana idokon semua ada waktunya. Tonga-tonga ningulut tapi kanai. Martitibe do luhut naina di parjamita tulu ya. Semua ada waktunya, ada waktu menangis, ada waktu tertawa, lahir, mati. Ya, berarti semua ada musimnya. Ya. Semua di donang nasida, dang totong nasida di bagasan habuangan hola satu kido. Tuhan mau memurnikan mereka. Alai buanon di debatado nasida musim mulak tu Yerusalem. Alani manidok nakaningan kehidupan mereka dalam penderitaan songonaha songon parhauma do nasida ya. Seperti seorang petani ati taboto do petani olodo tangis sibana olodo hirhodokna ya laho ujumanabur kan idonwaeng ya keringatan di manauluda las nyari ibana alaidung adong hasilna ahadona masa ketika masa panen ahadona masa las niroha ya sukacita yang terjadi idona masa diturpukon jadi muba ama arsak nasida gabelas niroha bahenokku jala apulokku manasida huhut palason dung salpu godokna nasai laut. Berarti firman Tuhan hari ini bukan hanya memberikan jaminan kepada mereka pada masa itu, alai terlumobi mahita di partikian nuai. Tuhan memberikan jaminan yaitu masa depan kita adalah masa depan sukacita. Amin. Ya. Lehonon na malas ni roha, apulo kuma nasida. Kembali songon naudok nakaning nama dok hatai hita kan itu. Semoga tahun ini kan itu pasuangon nama lehonon nama natahirimi alani ini na indohonon ahape namasa di tahunon arsak manang las ni roha kegagalan atau keberhasilan harugian manang pangomon totong maaha las maroham ya bersyukurlah selalu kepada Tuhan ya bersyukurlah selalu kepada Tuhan alanadang manotongi parsatu kinan doi para satu kina do songon nasida memang di luas do si bata roak kasih tahun noni ro baru kiloni tetapi itu hanya sebentar Tuhan akan memulihkan kembali jala taingot masa depata masa sukacita di dalam Tuhan ya di dalam Tuhan alani dison di nama dalani tahun 2025 pos rohata ya pos rohata. Dan itu janji Tuhan kepada kita. Bukan hanya kepada umat Israel. Tetapi kepada kita semua. Amanginang. Ya. Lehonon nado dihita. Las niroha. Apulon nado hita. Paluaon nado hita. Alaniaha. Karena dialah yang menggembalakan kita. Itu tak kasatin kaningan. Daya saya hujaha majolo. Hatani tu hapta di son. Idokon. Tangihong mahatani jaho bahamualia kabang soparbegu. Jala barita ho kamu mai di pulo-pulo akana dao. Jala hata ho kamu ma. Ibana na pasirakon Israel na julu. Laos ibana papunguhon muse. Jala ramotanna songon parmahan di punguanna ya. Dan dikatakan dalam firman Tuhan bahasa Indonesia. Dia yang telah menyerahkan Israel akan mengumpulkan kembali. Dan menjaganya seperti gembala terhadap kawanan dombanya. Mulut Tuhan taruh nama mahak kita. Habisi habiarata, itu kan? Firman Tuhan dalam Mazmur 23, Jehovah dosi parmanau dan tagamon hurangan nawi. Kau ningok dohi tadi sih. Jalan murang doha palon ya. Mazmur 23, ya. Jehovah dosi parmanau dan tagamon hurangan nau. Itu nak kaning. Jalan itu nak king dia tahu nama parageda kan dalam potum kita, ya. Di Molotajahai, naizahanai budu tabukan non dijabuta. Ima pesalmen 120 sada ya. Pesalmen 120 sada dok di siamanginang. Saya mangaranapi do mataku do pa akadolo sian dia do hulaning ropang urupion tuau. Sian Jehovah sito palangi do tano saping ropang urupion anggo tuau. Dang tagamon luason na tersulat di pakmu. Dang tagamon nok mata ni si jago luar biasa. Ya, pajagon itu hap tu kita. Saya mangaranapi do mataku do pa akadolo ya. Ai dolo mana tumibo, ale boy mangurupi hitai. Tidak. Bagaimanapun kepintaran dunia ini yang kita dapatkan di sini, apapun yang kita peroleh kesuksesan di dunia ini, itu tidak bisa menyelamatkan kita. Itu tidak bisa menolong kita. Allah hidup marhiti hatan itu hata. Sian dia doro pangurupion. Sian Jehovah si topa langit dohok tanon. Dari Tuhan. Allah ina king
di dok di son Jehovah namar maha kita dang las rohata dang las rohamuna Jehovah namar maha kita. Ini Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Mula Tuhan nama jaga kita, ditiki las rohata, ditiki marsak kita. Bah, luar biasa dah. Ai jolong mamane wa pengawal, ya, akka aju dan sapam, ya, ibayar do kan? Ini Tuhan dang not mata ni si jaga. Dia tidak tertidur, terus memperhatikan kita, terus melihat kita setiap saat. Ini luar biasanya kita punya Tuhan. Jala ido jajina, ya, itu tahun 2025, ya. Ido jajina. Alani tadi majolo, ya, asa ingot kita bagaimana Tuhan menjaga kita. Tadi jo manginang bukwede 700 onom ya, HP masa di ngulumon. Jadi kita teh mabotoi. Naboto do teh. HP masa di ngulumon. Ya. Walurasonom ya, tang piturasonom. Salah saya ada ayat nomor walurasonom mati. Tadi dia maju. HP masa di ngolumon. HP masa di ngolumon Tuhan menjaga ho. HP masa di ngolumon Tuhan menjaga ho. Holong nado mangon di hoko Tuhan menjaga ho. Holong nado mangon di hon ho Tuhan menjaga ho. Tuhan menjaga ho las pero hamar sak peho. Tuhan menjaga ho las pero hamar sak peho. Sai diramoti ho Tuhan menjaga ho. Sai diramoti ho Tuhan menjaga ho. Tai deho naik tulu alai di panai paror game maju. Songon na toru kan? Tai deho naik tulu nada. Asa songon na honatu rohata bagaimana Tuhan memelihara kehidupan kita, menjaga kita, asyonang mabiar kita, ay Jehovah dosi parmaha kita, ya. Tuhan menjadi gembala kita, ya. Ya. Kolaborat misi porsanon ni Tuhan menjaga. Kolaborat si porsanon ni Tuhan menjaga. Menjaga mengaramoti kita. Topik minggu di son hujan selinai. Tuhan telah menebus umatnya. Nunga ditobus Jehovah bangsona. Nunga ditobus sita. Nunga dipalua kita. Yakin dan percaya. Jehovah namar maha kita. Alani sitiopot tadi namandalani taunon napar jolo tabereng ma. Holong ni Tuhata tidak berakhir, ya. Kasih Tuhan tidak pernah berakhir. Jalan akaning digobar hodoi songon parmahan na setia. Nama jaga napa punguhon kawanan dombanya. Meskipun umatnya berdosa, berada dalam pembuangan, alani pambahenan nasida. Alai tabereng ma, holong ni Tuhata tidak pernah berubah, ya. Kasih Tuhan tidak pernah berubah. Dia terus mencari, memulihkan, ya. Jadi alani tonga-tonga ningoluta olodo roaka kegagalan alai natotong do Tuhata setia majuhita asaro tu ibana idunakaning tetap dijaga, ya. Dang luason nahita ya mapar, dang luason nahita marserak papungun na dohita, ya.
Tuhan tetap menjaga kita. Napaduahon tabereng mah Tuhan do napaluahon yang berkuasa ate. Jala ido dak kini dok dison di Jeremia 30 sade 10 sade ya. Idok tu haptai paluahon si Jakob siat tangan ni nagumogo. Alai tabereng mah sasitong na terjadi pembebasan adalah karena kuasa Tuhan. Jadi tonga-tonga ning ulu tope anon di perjalanan tahun 2025 godang do hal na lebih kuat siak kita ya. Godang do hal na gumogo siak kita. Alai tabereng maboy doi ya. Gugo dosai naing mangilahita. Gugo tekanan hidupi naing mangago hita. Gugo persoalani ati naing melemahkan hapor siauta. Asa unang robe hitap tutuhata. Alai tabereng madison. Tuhan mampu membebaskan umatnya, umat Israel dari tangan yang kuat. Apalagi kita, ya kita. Totong doa singirohan itu hapta, totong do lebih gumogo tu hapta, totong do tu hapta lebih besar dari apapun tekanan, masalah, persoalan di tengah-tengah kehidupan kita alami. Posro hapta di tahun 2025. Jala napar pudi taberen dison. Tuhan membawa pemulihan dan kelimpahan ya. Di hatai do dison marhiti hatan itu hata tentang berkat yang melimpah diberikan Tuhan. Adong gandum, anggur, minyak, sukacita besar. Artinya Tuhan mampu mengubah kesedihan menjadi sukacita. Tuhan mampu menghibur kita apapun yang terjadi. Alani pasahak madalan mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana napaturehon. Serahkan perjalanan hidup kita kepada Tuhan dan Tuhan yang akan bertindak. Ketika Tuhan bertindak, hal yang indah akan diberikan di tengah-tengah kehidupan kita. Amin. Martanya kita. Muliati oleh Tuhan didinggan di basam. Di paingot hodo kami. Dakolan bangsa Israel di palua hosian habuangan. Kami piali Tuhan di palua hodo kami. Sian dosa jala ido ale Tuhan nahu pakilalahu kami. Halak pardosa do kami. Jala alani dosa nami. Tamado hona uhup kami. Alai leokodo Yesus Kristus makukop kami. Jala tarsilang ibana. Asa dapot hanguluan na saliling nililing na kami. Apto ngali Tuhan postorohan namin ang di pardalanan ning ulo namin. Dinaw diloso kami memasuki tahun na baru tahun 2025. Dang alang asnyiroham. Alayali Tuhan. Lobi sian holongmu. Lobi sian padonganyomu di tahun na buruki tahun 2024. Songoni mali Tuhan lubi siani jalon nami di tahun 2025 tahun na baruon. Alani pos marohan nami mardalan. Alau balga doho sude sianak kana masa di tonga-tonga ning ulo nami. Mula dong ka persoalan nami ali Tuhan, persoalan rumah tangga, persoalan ekonomi anak kon saluhutna di botohodo kana pojot na hupikiri kami di botohodo ali Tuhan akka beban hidup na masa di tonga-tonga ning ulo nami alai di paingot do kami ali Tuhan ubal gado hosian saluhut mai jala moloro kami mapurus tuho moloro kami pasahaptun saluhutna sudia kana masai hodo ali Tuhan na paluaho kami ubal gasian inunga di patupaho paluaho kami sian dosa nami nagudang. Atong moliati mali Tuhan pos marohan nami mardalan. Ay hodo sipar mahag kami Tuhan gembala kami. Yang akan terus membimbing kami. Nama buat kami tu japalan na lomak tu aik na tiyo. Jalan nama jaga kami arian dohok borngin. Halana dakianok ali Tuhan. Ho majaga kami. Alay totong do ali Tuhan ditatap di daho pardalanan ningulu nami. Atong sahat di homa kami ali Tuhan. Saluhut na ruas nyuria mulai sian dak anak remaja pemuda orang tua lanjut usia. Pasu-pasu saluhut na. Papos rohanami ali Tuhan. Jala paingot kami ali Tuhan. Ro maporus tuho. Mangido kami ali Tuhan. Pasu-pasu makenak kon nihuriami ali Tuhan. Nanaing memasuki ajaran baru asa boy nasida marlas ni roha semangat kembali untuk menuntut ilmu jala boy marsi tutu nasida le Tuhan lau marsi ajar tarlu mobi mangido pangurupion tuho asa boy nasida sukses berhasil meraih cita-citana tarlu mobi di tahun 2025 songonia kana mau likarejo ale Tuhan nang marukil tutu ale Tuhan nau berusaha salilingon ale postoruhan kami di tahun 2025 lehono mu mali Tuhan pajapalan na lomak aek natio lehono mu maparkarejuan songonia
Songonia kaya nakon ni huriama le Tuhan, nang cukup umur berumah tangga, ukap rohana berumah tangga. Jala ihuk tu sili honomu makasih rokap ni tordina setia, namar habiaran tuana sepadan ale Tuhan. Asal las rohani keluarga, tarlu mobi orang tua. Songonia ale Tuhan, nak keluarga, nama kasih holi ale Tuhan, hagabeon. Oh mana mangalehoni ditiki halehetana. Hubah kami makaruas huriama le Tuhan, namar sahid napeak di podoman di rumah sakit. Marang nah hadir apala ditikion di bagas corona ngale Tuhan, namar minggu sian bagas ngale Tuhan. Ho male Tuhan nama nata persahitonna, ho mana malion gogo dia hagaleonna, molo marsahit pamatang naunang marsahit todina. Ale totong madi jauh ale Tuhan, jala di pasahat matuhu ale Tuhan. Sudia ke pengobatan upaya keluarga, asa ho mana mamasu-masu, ai hodo tabit di atas segala tabit. Jala keluarga penang mengurus ale Tuhan, unang luas matili, halai totong ale Tuhan, berpengharapan, jala totong di bagasam tangiang, asa margogo jala totong las rohana ale Tuhan. Mengurus namar sahid di tonga-tonga di keluarga. Jala ale Tuhan dia karuas nuriam na mengalami aka pergumulan ale Tuhan. Paingo tibana rotu adopanmu adong doho Tuhan nami ale Tuhan. Natuk mangalehon aka jalan keluar di tonga-tonga ni masalah pergumulan di ngulu namion. So ni makana berduka cita di bereko ale Tuhan aka ruas nuriam na berduka cita ale Tuhan. Ho mana mangalehon pangapulion nasiakoi karena penghiburan dari Tuhan tidak ada batasnya. Ale Tuhan pardingan bahasa hubak kami makaruas nuriam na marlasi roha ale Tuhan marhiti akka berkat naung cinalona tarlumobi ale Tuhan marhiti akka ulang tahun kelahiran somoni ulang tahun pernikahan. Ajari mana sida ale Tuhan bersyukur madok moleate didenggan di basam nong palwasona sida majalo isa luhutna asa dipakai nasida partikia no waktu yang diberikan Tuhan dengan hati yang bijaksana atong nang huriamon ale Tuhan pasahaton nami do tuho pasu-pasu huriamon gabe pasu-pasu ale Tuhan asa marhiti huriamon lam taba kabilangan ni jol mana porsia nama muci ho ale Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nasida ale Tuhan mangidu hami dia kadosa pangalosion nami si sama sang luhut na sa talupa mi manjalo asmi roham atong jalo matang yang namion holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dehita los tapasahak piliata. Todas
kon mapiliata, hali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwani saluhut siliw lehon na diinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabe wap na hutsus di jolom, pasu-pasu may ijala ramoti, asaw parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordip, asal putada hami godang ni silolehon mitu hami, aslam girgir hami mandok moleat itu ho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Gijang say pinurbadia magwarm, say Roma harajaon mo, say saot malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sa darion hangoluen siapari, si isang madusa nami songon paning sanami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami, una kami tu gihon tu pangunjunan, palu amahami sian pangago. Di bagasan dami, jalo hamu pasu-pasu siam tuhata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi maruhana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasar hormadamena tu todim, amin.